Le jardin naturel a la particularité de se renouveler sans les soins ni la permission du jardinier. Ou presque. Ici, la nature propose et moi, je compose. Je laisse les plantes se ressemer, me surprendre, improviser. Mon seul but, jardiner en dialogue avec la nature, avoir un jardin harmonieux autant pour la vue que pour la vie. L'automne est la saison idéale pour repérer les semis spontanés qui m'intéressent et les transplanter, les déménager en prévision de l'année prochaine. Je pars à la découverte de mon jardin, muni d'un panier, un transplantoir et une petite pelle pliante. S'il n'a pas plu, j'arrose les plantules pour que la terre adhère bien aux racines et faire de belles mottes. Je transplante dans l'allée un pied de grande cardère qui n'a rien à faire là. C'est une bisannuelle sauvage très mellifère que j'ai prélevée dans la nature et qui s'est naturalisée dans mon jardin. Je l'emballe dans un journal pour la conserver quelques jours et en faire cadeau à un voisin jardinier. Je repère cette petite mèche de cheveux d'ange. C'est une graminée vivace, échevelée, de tempérament à se ressemer abondamment. Je transplante des pavots d'un rouge superbe. Ils se ressèment chaque fin d'été avec les premières pluies. Ils se cultivent comme des annuelles rustiques. Je vais les déplacer pour colorer une autre partie du jardin. Voilà mon panier bien garni. Étape suivante. Je profite de cet emplacement pour transplanter la fameuse petite touffe de cheveux d'ange. Je fais un trou de plantation, le plus simplement du monde. Je prends la motte en prenant bien soin des racines et je ramène la terre, je tasse bien autour en faisant une cuvette et j'arrose copieusement. Je protège et je balise ces jeunes plantes dans le jardin à l'aide de petites cages en branches de noisetier. Touche finale. Je continue à explorer mon jardin. Tiens, une petite touffe de coque lourde. Je la laisse en place, elle sera du plus bel effet l'été prochain. Ah, elles sont là, les nigelles de Damas. Toujours fidèles au poste. Chaque année, elles se ressèment généreusement. Ici, elles manqueront de place. Je vais donc les transplanter. Et là, elles seront bien mieux. Ni vues, ni connues. Au fil de ma promenade, d'autres idées me viennent. Ce bouillon blanc, il faudra que je le déplace vers l'entrée de la cabane. Les soucis, je ne m'en fais pas pour eux, ils vont se multiplier tout seuls. La grande Cardère, elle, avant de mourir, a pensé à la relève et m'a confié ses petits, me laissant espérer que le jardin est un éternel recommencement pour encore longtemps.